Школа кезьыт луэмен яке мукет мугъёсъя дышетӥсьёс уг тодо, но та вакытлы укмыс пинал висьыса дораз пуке, огезлэн пневмония. Шуныт вайись сӧзнэт тупатэмын ни ке но, юрт рос-прос ӧз на шуна. Югдурлэсь утиськон вылысь школалы нимысьтыз обогревательёс но вайизы. Администрациен ӵош ни совсем ичиомытӥм урокъёсмес, 30 минут гинэ урокъёс нуимы. Почти кык арня ми озьы дышетским дыр. И мон вераны медӥсько ни вал, куке соку пӧймы, наверно, дыр но милям вуоз, 20 минутэн но дышетском ни шуса, потому что юн кезьыт вал. Гуртысь котельной вань мерлык юртъёсты шунтэ, со гуртлэн валтӥсь сӧзнэтэз шуыны луоз. Азьвыл кузёосыз нош сое шӧдске ӧз валалэ, тӥяськон калозь вуттӥзы. Курадӟе нош быдэс юнда, соос пӧлын 100 пала школае ветлӥсь пиналъёс. Ми сое передать карим энергетиклы, МУП ЖКХ «Энергетик», директор вал Егоров Юрий Нестерович. Ну, конечно, вить арскын со одӥг копейка но вложить ӧз карыны. И буквально 7 сентября передать каризы региональной теплоснабжающей организации, кудӥз Ижевскын. И сентябрь толэзьысен соос ӧз ни быгатэ ремонт лэсьтыса вуттыны. Туннэлы тӥяськонъёс палэнтэмын. Сӥзьыллы, оскыто кивалтӥсьёс, эгырен эстӥськонэз газ воштоз. Котельноез выльдонлы элькун коньдэтысь 7,5 миллион манет висъяны чакламын. Юндаос сяна, таӵе воштӥськонэз мукетъёсыз но витё. По району у нас ещё имеются три угольные котельные. Одна в Веркешево, одна в доруправлении. Также в плане перевести на газообразное топливо. Тоже осенью? Нет, это не нынче, это в планах следующих, ну, да. Школа каллен шуна, бадӟым кык этажъем юртэз шунтыны угось дыр кулэ. Гуртын улӥсь пиналъёс кужмогес но чидасьгес, шуо ке но, юнме шорысь таӵе амалэн тазалыксэс эскерыны уг яра, пусъё дышетӥсьёс. Соин туэ ик укноосты но воштыны дасясько ни. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.